Gak ada. Oras mandi kasaluhurna asata pamahasu bilang Roma sonak kita di ingatan. Ini banyak banget yang lewat, bentar. Tupar lalu na maretaon kadung dobe ingana di jurun asa di parani tayo toma parmingkuta marhite tetip acara laos dina marsikat soring negamahita ngamiltosa masuk ma kita mulianan naulungan itu hatta marlas ni roha dohita arion makalason parningotan ari hana naik ni Yesus Kristus ibadalan hasitongan dohot hanguluani ia manaik ibana tu banua gijang dada nanaing manadikok kita alai naung sahat do ibana tu habang sana jala mangarajai saliling lilingna tahalas somahana naik na tu surgo di bagasan puji-pujian dohot roha mauliate ala ibana naung manaiki narodo muse mangalap hita tau kap marohatta marsomba tu raja naung monangi jala naung mangarade dinganan di hita maredema hita.
marhite-hite guarni di bata ama, dot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot guarni tondi parbadia, na tumopa langit dohot tanoon. Amin. Songonondo didok Tuhani, bahenok kudo sogot namonangi, rap dohot ahu hundul di habang saki, songon ahu namonangi, jala huddul rap dohot damang di habang sanai. Haleluya. Martang yang mahita. Ali Tuhan Yesus Kristus anak nina tumimbuli. Naung manaik tu banua gijang. Jala huddul tu siamuni debata. Sai suruma tondi parbadia tu rohanami. Asai bana toktong mengajari rohanami. Lehon tuhami parhalado na burju tuhatam, pargugui manasida, asa toktong diradoti nasida ulaonna, jala asa marsahala nasida, mangalo bisuk nisibolisi, asa tungrarat harajau mudia sianganon, pai masude musum peak ditoruni pakmu. Sai pamonang mahami saluhutna. Manaluhon dosa dohot hamatean marhite-hiteho. Ai hodo namangolu. Dohot namanggonggomi. Rap dohot amai. Dohot tondi parbadia. Amen. Hudulma huriye. Mare dema hita. Tangyo kamu ma patik di minggu pesta perninggotan di hana naik ni Tuhan Yesus Kristus.
Imana tarsurat di Evangelium Markus bindu 16 ayat 15 saru di ayat 16. Jadi ini nama mandok nasida. Lahu mahamu tuliat portibion. Jami tau kamu ma barita nauli itu nasa natinopa. Na porsea jala tardidi dapotan haluaun. Alai naso porseai onahumdo. Ido sahatna atong rap mangido gugu mahita tutuhan debata. Ali Tuhan debata. Saya pagugoi mahami mangulahan nahobar patikmi. Amin. Mare dema hita. Tato poti ma dosata martang yang ma hita. Ali Tuhan debata pargugu na sohatu dosan jala amanami. Hujo hamido guarmu nabadiai. Alana targugu tami marningot dosa nami. Sai marasini roha mahomi dahamion. Oh Tuhan Yesus Kristus, anak ni debata nagabe jolma alani hami. Namate jalana hehe sian namate. Nama naik tu banua gijang doho mangondihon hami. Asi maroham dihami. Saya patok tong madihami roha hamulia teo tuho. O tondi parbadia. Pangapul dina marsak roha. Pamalum masaluhut na bernit binahen ni dosa nami. Romaho mangingani hami. Asa marlas ni roha kami, mangulahon lomo ni roham. Hodo parhitian ni nasa asini roha, say unang tulak kami.
Saya tangihon mahami ho ali di bata ama anak dohot tondi parbadia. Amin. Baga-baga ni debata taringotu hasesa ni dosa. Isebe manguluhonak kana pinilit ni debata. Debatado nama mitori. Isedo nama dabu uhum hamaguan. Kristus Yesus do naung mate. Alai dada holani. Naung mulak mangolu do. Jala di siamun ni debatado ibana. Mangon dihok kita. Hasangapon ma di debata na digijang. Udul ma huriai. Marete ma hita. Tangyok kamu mahatani debata, turpuk epistel di pesta parningotan, di hari hana naik ni Tuhata Yesus Kristus. Imana dienet sian buku ni parpesalmen bidono pulualu, mamuka sian ayat 10 sa rode ayat 20. Tajahama marsikat sorin. Dolok ni debatado, dolok basan, gok akapucu do dolok basani. Puasa saya mangiburu hamu ale aka dolok na tibo, dopak dolok sion, na pinilit ni debata bayan inganana, saya inganan ni jauh badui saleleng-lelengna. Maribu-ribu do hureta ni debata, di tonga-tonga nasida do Tuhani, hira sinai di bagasan haba diaun. Nunga manaek ho tu kijang, ditaban ho do na taban. Nunga maruli silewon-lewon ho di tonga-tonga ni manusiai, na aka namar balik, asa maringani si debata Jehovah. Pinuji ma Tuhani ganup ari, dok-dok pedi papur satto tuhita, debatado mangurupi hita, ido sahakna. Martua doa kana tumangihon hatani debata,
Jalan au peopsa. Amin. Mare de mahita. Taha tindak kumaha porsyautai, songo na hinatindak ko ni dongata sa porsyaw di sadok portibion rap mahita mandok. Ahu porsya, ido ama parguguna suatu mo palangit. Au porsya Yesus Kristus, anak ni bata Tuhan. Imana tulungi sana. Nagabi-gabian sentol porgadia andoran sohura ido tuhata mau nabernit di pamul manusia nama tetap aja lebana di hau namulak mangul dari patuh nama naik ke surga laun dosa ama naik pargo di simai bana pai mamulak surga mangulu namate au kusya jaladong sada huria nabi huria hatap dot jatai nama ulat mangulu sub daging dot amin hudul ma huriai mangauhon hana naik ni Tuhan Yesus di tongani bagasta. Huria na hinaholongan ni Tuhata di hana naik ni Tuhan Yesus di pasunggul hondo tuhita. Ikon rade melepas untuk mengalami naum muli. Dinatar hicat Yesus tugitjang hira namar sirang saliling nadu pakilalaan ni sisiani hira na aguan ganggu rohana ala guru nagabe haposan nasida salilingon dang rabbe dohot nasida songon pakilalaan ni sisianido sipatahita di keluarga adong do tikina natoras ikon marsirang sian iana konna alabor hatu pangaratuan manang ikon tadi konota ngulu naung nyaman
laho manjalo ulaon nai baru. Hana naik ni Tuhan Yesus mengajari kita melepaskan dadai ujung ni saluhut. Manaik Yesus tu banua gijang asa buido saur ibana tunau bidang dang be diambati inganan. Nunga boy ibana do tu kamar ni akai anak kota namarukil ala ni parsiajaran manang pardonganonna. Ro mandungani ina dinaluja marhubas di dapur mangarade si panganon. Songoninang tupar karejuan niaka ama nagudang mengalami mengadopi hamaolon. Ale Tuhan Yesus, papos rohanami di haradeon muro, jala saur Tuhami di gando pinganan dohot ulaon nami. Di zamanon jot-jot dotar jorat hita di kehadiran na semu. Rap hundul do hita di sada sopa. Alai ganup do lalap mamereng namasa sian ponsel nabe. Hana naik ni Tuhan Yesus. Manjau ganup keluarga. Asa marsiajar taringo tu kehadiran batin. Nang pedang diida si malolok ta Yesus. Alai porsia do hita nadong do ibana. Lao songonima di keluarga. Pangajarion ha porsiaon naum muli. Ima molo ganup ruas ni keluarga makilalahon. Holong dohot dukungan ni anggota keluarga. Nang pe sopadop-adop bohi hita dohot nasida. Molorap di bagasan jalan ni ihot ni tangiang. Dang diambati inganan na holang. Manang nadau hita masih haholongan. Ale Tuhan Yesus, paingot mahami hototo, asal Ikoton kami mangaradoti pasawaran ni ihot ni tangyang. Yesus si parmonang nuaing manaik tu surgo. Di ondihon ibana dohita sahat tu hasangapon nai. Jala di jauh hita gabe si tindangina. Alani i. Molo taulahon akka ulaon. Nangpe nametme. Alai di bagasan bulus ni roha. Isarani mangula ulaon di jabu. Sopola marungut-ungut. Tangi tuhol somanang hoi-hoi ni dongan sabagas. Benget mengajari akka ianakon. Akka nauli jala na arga dui. Gabe si tindangina. Dada ikon patu pauta ulaun na balga. Gabe si tindangi ditongani keluarga. Ima papatarhon ngolu na maripola. Niojar ni holong ni Tuhan. Ditonga ni portibion naguk hosom. Marpamuati rohata diakka hahurangan nidongan. Tuhan Yesus, patau mahami haposan yaka ulaon nahet-het, asa pasahatonmu Tuhami ulaon naon balga. Nuaing dang apala manot tu taida parnguluon manang geopolitik di portibion. Alai hana naik ni Tuhan Yesus. Mangalehon pos ni roha nahot tu ganup keluarga. Dang portibion ujung ni pardalanata. Alai surgodo. Pakirimon si songonon mamar gugoy hok kita keluarga. Asa unang mura matapor manang pecah.
Atik pe rongom hamaolon ni ekonomi, jalalam menurun hahi pason. Mana hak kita, dada ala guguhita, alai ala taboto, uluan ni keluarga nasa sitongna, ima Yesus, nunga monang jala parade inganan dihita. Memahami oleh Tuhan, asa maras di roha kami makirin, penget dihapus suhon, jala jugul martanian. Hana naik ni Tuhan Yesus, mengubah panatapata tu tarup ni jabuta, unang ida tarup ni jabum gabe ambata sa saurta tutuhatta, alai ida mai gabe harbangan manjakkon pandonganion, dohot parlinggoman na manotong sian tuhatta, tu pangisini bagasta. Taujungi maganup ari di bagasan tangiang dohot roha mauliate, di sido hilalauta, ia Yesus naung manaik tu surgoi, saimian do ibana, di tongani bagasta. Ale Tuhan, suruh matonin manggogong hatana ulau nami, pai baru rohanami jala topot hami diasini. Amin. Kor parhalado dohot keluarga. Jam berapa nih? Hah? 1. Gedein suaranya dong guys. Oke sayang. Iya, oke.
Sunggul-sunggul naparjolo sadarion ima pesta parningotan ari hananaik ni Tuhatta Yesus. Napaduahon di parmingguon pukul sia 30 patu pauni huriata do ulaon pasaha tohonan hasi tuaun tu 10 halak calo situa dung jolo mandalani obas learning. Napatuluhon dung sipul parmingguon pukul sia 30 urutan mamuse patu pahon acara partamueon maringanan di aula. Hombar tu undangan naung di pasahat rade mahita mandohotisa. Marede mahita huhut tapasat peliata.
Dame ni debata na sumurung sian saluhut na roha, imana mengaramo tiate-ate do pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Kuriana hinaholongan itu hata Yesus Kristus, di ulaun las ni roha di hita sadarion, ima di pesta parningotan ari hananai ni Tuhan Yesus, di pakuling itu hanima hita marhite hite hatana na dienet sian buku ulaun ni apostel, bidu sada, amuka sian ayat sada, saharodi ayat 10 sada. Hujaha ma di hita, songonon ma didok. Nunga sidung nian hubahen ale Theophilus bari tanah parjoloi taringot tu saluhut ulaon dok poda na pinukan ni Yesus. Sahat ro di ari hahicatna dung jolo dipatihi ibana marhiti-hiti tod di perbadia aka apostel na pinilit nai. Dung salpu haporsuhon na tinaon nai di patadapat do dirina mangolu tunasida marhiti-hiti lantadda. Ima na pinataridahon na dirina tunasida liling ni 40 hari. Dohot makatahon taringot tu harajaon ni debata. Jadi di nadumu ibana dohot nasida dipatihi ma. Na so jadi meret nasida sa Jerusalem. Sojolo dipaima baga-baga ni amai. Na binigi munai sian au ninna. Ai-aik do dididihon si Johannesi. Ale tod di perbadia do dididihonon Tuhamu. Dang pola piga arinari. Los disukun akana pungui ma ibana. Akanin nama. Pajong-jongom ma saunari ale Tuhan. Harajauni di Israel. Alainin nama madok nasida. Dang ro dihamui uboto taon na manang obasna. Nabi Nuhul ni amai guru di wasona sabing. Alai jalo omuna do hagugon ni tod di perbadia na songkop tuhamu. Gabe sitidangiku mahamu di Jerusalem do di sadok Judea do hot di Samaria sahat ro di ujung ni tanoon. Jadi dung didok songoni tarhicat ma ibana di panokno tinasida. Dungi di holipi obuniman ibana sian jolo ni mata nasida. Di na tinuluton nasida dope ibana nalaho itu gijang. Nunga jongjong di labung nasida 2 halak parulos namar linang-linang. Akan amat dok, oh hamu halak Galilea. Aha masa jongjok kamu mamerengi do pak gijang. Anggo Jesusi na tarhicat sian labung muna tu banu gijangi na rodo ibana sogot songon na nida muna ibana lahodop pak banu gijangi ido sahat ni turpuki. Hurian itu hata di pesta parningotan ari haranai itu hata Yesus Kristus sadarion di baik kuriata do gabe unok si peopon jala sihangonota ima pabuahon na tarhicat do Yesus tu banu gijang di mana parjolo alai los di dogma jala rodo ibana muse. Dia naik ke sorga tapi kelak dia akan datang kembali. Ido situ huna parjolo singotot tamolo tapestahon taingot tahalason hana naik itu hata Yesus Kristus. Asing na marningot hana nai ima patuduhon nong sikop di patu padebata sada tiki satu fase penyelamatan tu portibion marhite harona tu portibion nunga saut be di patupa haluauni marhite hite hawamate do haheon nasian hamatiani nuaeng manaik maibana tu banu agija. Ayolah di sido di pabotohot hita di hana naik nai rodo ibana muse tu portibion. Nuaeng marhite-hite hata di debata na dipilih sian ulon apostel bidu sadaon dia mana yang si para tete honota di nguluta.
Molo tapa itu tiut nakin didok di ayat sadai ia ulaun apostelo parjolo di suraton si Lukas tu sahalak nasangap. Molo tajaha di Lukas sada ayat 12 takas do didok kondisi isedo si Theophiluson didok songonon di Evangelium ni si Lukas si Theophilus na pinarsangapan. Dialah seorang yang mulia yang mencari kebenaran na mangalui taringot tu haporsiaon na tutu di bagasan Kristus Yesus. Jalanunga sikop di suraton si Lukas taringot tu haluani tu ibana marhite-hite Evangelium ni Lukasi. Alai marhite ulon ni apostolon di pasahat si Lukas muse pangajarion tu si Theophilus taringot tu haporsiaon di bagasan Kristus Yesus. Theophilus artinya sahabat Tuhan. Theophilus artinya kekasih Tuhan. Ali-ali ni Tuhan nahina holongan ni Tuhan. Jadi sanoma parjolon yang dohorok kutuhita kamanginang songon Theophilus gabe hasahatan ni surat ulon ni apostolon nakita nuaeng na manangihon hatari dibata di tengah-tengah ningulu tahun kita juga memaknai hidup kita menjadi Theophilus, sahabat-sahabat Allah, kekasih-kekasih Allah, seorang yang terus merindukan mencari kebenaran iman di dalam Kristus Yesus. Alanido buhado hita songon aka nahina holongan di bata kekasih-kekasih Allah menjadi sahabat Tuhan yang terus mencari kebenaran iman di dalam Kristus Yesus itu semakin dikuatkan dalam imannya sebagaimana yang diberitahukan Lukas kepada Theophilus ini. Yesus nama naik tu banu lagi jangi di paboa si Lukas tu si Theophilus yaitu Tuhan yang naik ke sorga di dalam kemuliaan. Yesus yang naik ke sorga adalah benar-benar Tuhan yang telah mengalahkan kematian, yang sudah memenangkan kematian melalui kebangkitannya, dan itu sudah dia nyatakan dan dia perlihatkan kepada murid-muridnya selama 40 hari lamanya. Jadi na tutu si tuturo Kristus Yesus naung hehe sia namate itu bukan menjadi mitos atau cerita dongeng karena Yesus sendiri sudah memperlihatkan dirinya kepada murid-muridnya 40 hari lamanya. Di paboa si Lukas on tu si Theophilus asa tung lam takasdo parsi hohoton ni haporsiaonna tu Kristus Yesusi. Jadi los ido naik panidangion ni ulan apostolon nang tu hita di obbasona kamanginang porsea si tutu mahita na tutu si tutu do Yesus Tuhan naung monang manaluh kematian ni jalanunga manaik tu banua gijang. Losianon di pabotohon si Lukas tu si Theophilus do tu hita di obason. Ya Yesus nama naik tu banua gijangi ima Tuhan namar sangapi dang gabe nama nadikon portibion nama nadikon naporsiai sahalaksa di bagasan ngoluna. Yesus yang sudah menyelesaikan tugasnya di dunia ini lalu naik ke sorga bukan dengan meninggalkan orang-orang percaya sendiri berjuang di tengah-tengah kehidupannya. Tapi dia yang naik ke sorga sebagai pemenang mengalahkan kematian itu. Dia naik ke sorga dan memberikan penyertaan kepada manusia melalui Roh Kudus. Idokon si Lukas di pabotohon tu si Theophilus. Lehonon ada tuhamu todi porbadiai. Alani dia buat kamanginang. Yesus nama naik tu banu lagi jangi. Yesus nama kamonako kamatiani. Yesus nang pasidukon ulon di portibion
bukan berarti berakhirlah karya Allah di tengah-tengah dunia ini. Tetapi sesungguhnya Allah sedang memulai babak baru dalam karya penyelamatan bagi dunia ini. Lalu sido raga bisuku-suku dihita buasa iko pas di hari hana naikon disakapi huriata pasahaton tohonan hasituaon tuaka ruas ni huriata nong pinaborhat ni akawik nong madalani masa perguruan na selengon gabe partohona situa. Adong masa 10 halak 15 Mei sian horong ama 3 halak Mei sian horong ina. Sekarang ini juga mau mengingatkan kita bahwa kenaikan Kristus itu Yesus sedang memulai satu babak baru dalam kehidupan dan karya penyelamatan bagi dunia ini. Yesus sudah menyelesaikan tugas pekerjaannya menghadirkan keselamatan. Tapi kemudian dia memulai babak baru dalam karya penyelamatan itu. Molo diingot akadongan calo situa nasa pulalu. Dor akadongan amang inang situa nama dohoti pertangyangan paborhaton majalo tohona kasituaon nasi dia nadiari nasena nasalpu takas do disi didok tuhamu na parjulo sasitong na ala ni hadusau ni jolma nungatung manol soli debata molta jahai ditaringot tu haroro ni aik na sumar kedatangan air bah Allah jelas mengatakan aku menyesal sudah menjadikan manusia maka aku akan membinasakan manusia dan seluruh ternak yang ada. Jala saya udok do itu hita molo ni itap ni ido di bata maka hari ini kita tidak ada. Jika Allah berhenti kepada statement itu mengatakan aku menyesal sudah menciptakan manusia karena keberdosaannya yang begitu besar maka hari ini tidak ada lagi manusia. Dia sudah membinasakan semuanya. Tapi kemudian lebih besarlah kasih Allah dari kemurkaannya. Lalu dia terus membuka jalan penyelamatan bagi manusia itu. Jalan apa dua hodisi di dok do tuhita. Sesungguhnya Allah bisa mengerjakan semua hal penyelamatan dunia ini sendiri. Karena dia adalah Tuhan yang Maha Kuasa.
Terusan babak baru proses haluaon ni Portibion. Maka kita semua dipanggil menjadi saksi Kristus. Amang inang nasa puluhalu halak di jauh debata hamu mamuka sadarion. Semakin sempurna dan bersungguh-sungguh menjadi saksi Kristus di tengah-tengah dunia ini. Gabe si tidang ini Kristus di tengah-tengah ni Portibion. Molo umangulahon ulaon hasituani. Di pasunggulhon hatani di batasa dari Tuhamu. Gabe si tidang ini Kristus. Siapa yang mau kita beritakan? Siapa yang mau kita beritakan? Siapa yang mau kita informasikan? Siapa yang mau kita wartakan dalam kehidupan kita sebagai pengikut Kristus? Terutama menjadi orang-orang yang diberikan wibawa pelayanan itu. Menyaksikan Kristus di tengah-tengah dunia ini. Gabe si tidang ini Kristus dohita. Gedang nama ngeluh sangapok kamu dohti tamang inang dah. Ngasih tua au. Dang. Justru menjadi sintua bukan mendapatkan penghormatan. Tapi justru menambah salib yang harus dipikul. Bahwa kita gabe si tidangi Kristus. Anggo hubereng nakinian sebelum masuk parminggu tahun. Songoni minar-minar ni padopahan ni amang inang nang memakai baju parhubasi. Merasa memang ada sesuatu yang luar biasa dia terima hari ini. Tapi ingatlah bahwa ini adalah menjadi justru salib yang harus kita pikul. Yang harus kita perjuangkan, yang harus kita menangkan karena kita menjadi saksi Kristus ketika kita menerima mengemban tugas pelayanan yang dianugerahkannya kepada kita. Jadi dihamunang keluarga teh, amang inang nagabi pendamping, gabi keluarga niaka amang inang situa nama jolotohona sadarion, jadilah juga penopang yang benar-benar menopang. Menjadi penunjang. Bahasa Indonesia na pakai hamuda. Molo bahasa Batak nah harus tahe. Jadilah istri dan suami yang menunjang. Jangan menjadi suami atau istri yang manujang. Hanya A dan E bedanya itu. Tapi terus menopang. Pasti amang inang sintua yang menerima tohonan hari ini juga adalah manusia biasa yang punya keterbatasan, yang punya kelemahan, yang punya kekurangan. Maka Tuhan memberkati setiap keluarga untuk menopang, menguatkan amang inang ini untuk melakukan tugas pelayanannya. Gudang ka ulaon siho bahasan ya kasitua. Dang holam maragedda teh. Jala molo di bigi hamuan non hujaha hon pitu ripuna ulaon hasituaon dang adok di sitar surat nanggusada nama dokon mangulahon ulau parageddaon. Dang maragedda ulaon di situa. Halai mata-mata rius ni hurian apina sahatu nasida. Manosoy akan nalosok marminggu. Manangnya kon akan amar sahid. Manugu-nugu akan atongon di bagasan hapor sukon. Sutung holan majalotohon kamu lamar situ cuma paher bakon hada jauh di batal di bukan hurian. Aka partohonani mangulahon ulau tohonanna dang gabis didangi na asing. Menjadi saksi Kristus. Jalan parpudi di hamunak kamanginang. Molotung di minggu sadarion manang di par ningotan arihana naik sadarion di pesta tahun di pasunggulot hita natar hicat do Yesus tu padua gijang jala rodo ibana muse ingatlah kita sedang hidup di dua sisi itu. Kenaikannya ke sorga dan penantian kedatangannya kembali. Maka apa yang diminta dari kita? Teruslah berjuang supaya menjadi pribadi yang setia, kuat dan tangguh percaya kepada Kristus. Supaya ketika kelak dia datang, dia menemukan kita menjadi pribadi yang sempurna, yang kudus, yang tak bercacat. Sehingga jika ada masih waktu diberikan Tuhan kepada kita, mari kita terus berjuang semakin memperbaiki diri kita.
unang palalu jahita. Songon naridok niya kasisian naing. Na pinabuan si Lukas tu si Teopilusi. Adiga ma hasasaut ni harajon di bata. Dia lu si Yesus sedang pola rikot di ho di hari. Suatu romu si hamu dibuka hamu ma aplikasi AI. Ibe kamu ma disi kapan Yesus datang kembali. Gabe AI disuku kamu di hari roh Tuhanimu se. Yakinlah AI tidak akan cukup untuk menjawab semua persoalan kehidupan kita. Tapi Kristus akan sanggup menjawab semua pergumulan kehidupan kita. Maka yang terutama yang harus kita ingat adalah bagaimana ketika kita dalam fase masa antara Yesus yang naik ke surga dan Yesus yang akan datang kembali itu, dia akan menemukan kita kelak menjadi orang-orang yang setia. Maka dalam masa-masa penantian ini, mari dengan serius, bersungguh-sungguh dan kuat untuk memenangkan setiap pergumulan kita. Amanginang calon situa dan yang majalotona kasitua sadarion. Setialah menjalani kehidupan sebagai pribadi lepas pribadi. Dan kuat jugalah mengerjakan tugas pelayanan sebagai penatua di tengah-tengah HKBP Cijantung ini. Mula didok nakin, dakola di Yerusalem, dakola di Galilea, alesadu Samaria, saat roh di ujung di Portibion, amang inang memang diberangkatkan dari setiap week. Ada dari week 3, ada dari week 5, ada dari week 6, ada dari week 9, week 10 dan seterusnya sampai week 23. Tapi mulai hari ini, amang inang bukan sintua week itu. Tapi sintua HKBP Cijantung. Memang nandilihon di debata marite hurianai secara khusus melayani di week itu. Tapi amang inang bukan sintua di week, tapi adalah menjadi sintua dalam seluruh kehidupan. Alanido minggu naro porsiama amang calo situasi tijak. Molo maralisa si tijak terhodo suruh nomor jamita muse. Ido tadana amang dak situan ni wek. Alai situa nama maritau baritana olit sadok portibion. Amang aritonang minggu naro tersuruh nama jamita di pertangyangan aritonang Jalan Raya Pasar Rebo. Itu tandanya bahwa kita semua adalah menjadi pelayan bagi dunia ini. Maka bagaimana kita dapat melakukan itu dengan sungguh-sungguh. Suatu ngadong musian non, siak kamu na sapulalu, ala sito wek tolu dohamu, adong mana marsahid di wek sapulalu, Roma padita di togi homamu. Daw ngamang sito wek tolu daw nang loko kamu songonida. Situan ni HKBP, Cijantung. Situan ni HKBP di Sadok, Portibion. Alanido manang tu dia pesituan ya KP pida parhuriona hot doha situau. Ale mol neng marhaladui mana di Papua mak. Nah neng marhaladui mana leng go hasituan nai hot do tar surat songon situa. Ani margogo mamanginang margogo masituan sapulalu lam margogo masituan nong parjolo makobas di huriaon dung tabahamu. Nam lam neang maulaon unang lamborata te. Ya, bisa saja tambah teman bukan makin ringan, tapi makin berat. Alana dong kolak bata mado kotumago do opat talak mangulah daripada 10 halak ninna. Puasa dung 10 labu sudah do sudi ninna. Apalagi mulu marhubas di hutan aja lu, tulu halak mahita marhubas ninna do kan. Puasa mulu 10 nun habis jalange do sudi. Ai buama 2 sada do diban. Ya. 2 tuturu madabu tangko-tangko no sada tu. 2 sada. Lam tabba parhubas lam habis sudah jagal. Jadi kita lam tabba HKBP Cijantung situana sapulalu halak noeng bukan semakin berat, tapi saya yakin semakin ringan dan semakin besar tugas pelayanannya karena semua sintu HKBP Cijantung bersama pendetanya dan jemaatnya menyaksikan Kristus dalam kehidupannya. Amin martang yang mahita. Mulyati madiholi Jehovah Tuhan nami. Lasit Tuhan nami. Napi nasahat Muhammad itu sada ari nabalga, ari napi narbadianmu, ari pesta parningotan di hana naikmu tuban magicang. Di simahu ingotami Tuhan nung atung sikop, haluaon di patupaho marti Kristus Yesus nang rotu portibion. Alalas di hana naik mima. Di lehoko ulaon ne baru tungolu ni huriam, tungolu ni akan aporosia. Laho manoruson ulaon haluao di portibion maritingul nya kana prosiai atong mian matadim to di perbadiai ai ido na margawi kami
gabi tahu kami mangulah hoja. Ali Tuhan secara khusus sadarion di tengah-tengah ni huriam di HKBP Cijantungon. Di pesta paringotan ari hananekon. Laos neng pahotom mumah. Sianaka ruas ni huriam nong pinilit ni ruas ni huriam sian ganuk wik. Nong madalani partikian parguruan nasida na 2 tahunon. Laho majalo toho nakasitu ni. Atong las doh manasida. Rabdo sudah kena porsia. Rabdo sudah akan aposom nang jumolo pinilitmu Tuhan. Lahom mangulahon parsuruamu. Para raton harajaonmu. Para raton barita naulim. Gabe sitidangim di tengah-tengah di portibion. Tarlumo bimah. Di tengah-tengah di pardalan di parsauran di huriam di HKBP Jantungan. Pasu-pasu manasida. Lahom mangulahon ulau ni. Sahat roh di ujungnya. Anggo somar donga toko. Dang margugu hami ali Jehovah. Ali moliati madiho, hutangnya kau kayu manang aka keluarga, ama ina keluarga ni aka situan yang majolo tohona sadarion, nang nasida be Tuhan, parsahalai, pargugui, asatung tahu nasida, gabi pendamping, natok tong margugoihon, mangalihon semangat, parsitutuon. Tu akan apa semon mangulahon aka ulaon kasih Tuhan nih. Pos rohana mi Tuhan laung nilai hom munang akayana kau di tengah-tengah ni keluarga akan apa semon pasu-pasumu ibur magudang pasu-pasumu marhabisukon jelang marhabistaran. Ima Tuhan gabe parbue ni parsitun nami mangulahon aka ulah pakobasyoni. Dayon ni akayana kon ni akan apa semon ma akalas ni roha di tengah-tengah ni kapardalan ni nguluna. Atau sahat tuhoma Tuhan. Nasida nanaeng mamuhai mangulahon tohona kasih Tuhan. Omatangi yang elek-elek nami. Usabaho kami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Ta puji matuhata marede maita las tapasahat mapeliata napa duahon do panupakyota tu sosial ni huriata.
hata di parsorata sadarion las hobasata ma ulau pasahaton tohonan hasituaon. Ini dikira maradian no kita sia nomor 156 ayat 2 dohon ayat 4 Roma sudi kasih tua calon sapulalu halak nanaing parhalado di huriata HKBP Cijantungon akaun ma gowarna sida sada calon situa Ferawati Boru Simani Huruk sian wik 20 dua calon situa Ridwan Panjaitan naborat sian wik 20 tolu diaspora tolu calon situa Soala Roha Sinaga na pinaborhat ni wek 12. Opat calon situa Jimmy Fernando Gurning na pinaborhat ni wek 10 sia. 5 calon situa Agustinus Christian Aritonang na pinaborhat ni wek 14. 6 calon situa Ronaldi Marbun na pinaborhat ni wek 10 sia. 7 calon situa Herman Bakti Siringoringo na pinaborhat ni wek 14. 8 calon situa Buha Brinson Parsauran Sitijak na pinaborhat ni wek 10 alu. Sia calon situa Irmawati Borumunte na pinaborhat ni wek 16. 10 calon situa Beni Antonius Manalu na pinaborhat ni wek 10 alu. 10 sada calon situa Boyke Jopi Lamsihar Pakpahan na pinaborhat ni wek 10. 12 calon situa Jackson Tabunan na pinaborhat ni wek 3. 10 tolu calon situa Posma Simajuntak na pinaborhat ni wek sia. 14 calon situa Saud Pasaribu na pinaborhat ni wek 3. 15 calon situa Ramses Jongkers Augustinus Baringbing na pinaborhat ni wek 6. 16 calon situa Sugianto Limbong na pinaborhat ni wek 3. 17 calon situa Lon Bernat Sidabutar na pinaborhat ni wek 5. 10 alu calon situa Tiurinta Bor Aritonang na pinaborhat ni wek 3. Nunga jongjong nuaing nasida di son na ita pilit bahen situa di tonga-tongata. Naing pangidon nasida mapasu-pasu sia tuhata. Asa margogo nasida mangulahon ulahon nasida. Atong tabigi majolo pangaripunan ni ulahon ni situa. Sada pangula ni huria do nasida. Mamata-matahot dongan akan pinasahatu nasida. Dohot mangaramoti parangi nasida. Molo diboto nasida na hurang ture parangi ni manang ise. Ikon picangon nasidai manang pabuan nasida tu uluan ni huria asa dipature. 2 madasdas dongan tu permingguan dohot manakasi alana ubahen nasoro. 3 madasdas sudut no poso asa odop rotu permingguan jala makarikoton parbinotoan. 4 manikir akka namar sahid jala paturehon narikot tu nasida dohot na tarpatu pasa alai narimikot pasingoton hatan di bata tu nasida dohot tu mangyakoca. 5 mangapuli akan amarsak paturehon akan adangol dohot napugus. 6 manogu-nogu aka parugamona asing dohot akan nalilu asa dohot marsaulihon hangluan na pinatupan ni Tuhan Yesus. 7 mangurupi paturehon aka guguan
dohot ulaon narikot tuharajaon ni debata. Nuaing los tatangi homma surat keputusan ketetapan najinahon ni amang sekretaris ni Huriata. Huria Kristen Batak Protestan HKBP Cijantung Resort Cijantung. Surat keputusan dan ketetapan nomor 022 garing SK garing HC garis datar RC garing D titik 8 Romawi garing 5 Romawi garing 2026 dan seterusnya sampai dengan surat keputusan dan ketetapan nomor 039. Yang bertanda tangan di bawah ini Pendeta Huria Kristen Batak Protestan HKBP Resort Cijantung di Jakarta. Setelah membaca dan seterusnya, menimbang dan seterusnya, memperhatikan keputusan rapat majelis HKBP Cijantung yang dipimpin Pendeta HKBP Resort Cijantung tanggal 20 Desember 2025 dan rapat jemaat tanggal 31 Januari 2026 dan sermon majelis jemaat tanggal 5 Mei 2026 memutuskan dan menetapkan: 1. Nama Ferawati Borusi Manihuruk, lahir 26 November 1978, calon Sintua 7 Juli 2024, lingkungan WIK 20 Kalisari 5. 2. Nama Ridwan Panjaitan, lahir 7 Desember 1982, calon Sintua 13 April 2025, lingkungan WIK Diaspora. 3. Nama Swalaroha Sinaga, lahir 14 Desember 1982, calon Sintua 7 Juli 2024, lingkungan WIK 12 Sentex Manunggal. 4. Nama Jimmy Fernando Gurning, lahir 1 Februari 1980, calon Sintua 7 Juli 2024, lingkungan WIK 19 Kalisari 4. 5. Nama Agustinus Christian Aritonang, lahir 3 Oktober 1981, calon Sintua 7 Juli 2024, lingkungan WIK 14 Pekayon Gandaria. 6. Nama Ronaldi Marbon, lahir 25 Mei 1986, calon Sintua 7 Juli 2024, lingkungan WIK 19 Kalisari 4. 7. Nama Herman Bakti Siringoringo, lahir 5 April 1990, calon Sintua 7 Juli 2024, lingkungan WIK 14 Pekayon Gandaria. 8. Nama Buha Brinson Parsaoran Sitinjak, lahir 26 November 1982, calon Sintua 7 Juli 2024, lingkungan WIK 18 Kalisari 3. 9. Nama Irmawati Borumunte, lahir 26 Maret 1978, calon Sintua 7 Juli 2024, lingkungan WIK 16 Poncol 2. 10. Nama Benny Antonius Manalu, lahir 30 November 1983, calon Sintua 7 Juli 2024, lingkungan WIK 18 Kalisari 3. 11. Nama Boyke Jopi Lamsihar Pakpahan, lahir 28 April 1983, calon Sintua 7 Juli 2024, lingkungan WIK 10 Kalisari 1. 12. Nama Jackson Tambunan, lahir 12 Januari 1984, calon Sintua 7 Juli 2024, lingkungan WIK 3 Susukan 1. 13. Nama Posma Simanjuntak, lahir 20 September 1989,
Calon Sintua 13 April 2025, lingkungan WIK 9 Palmekarsari. 14 nama Saud Pasaribu, lahir 16 Mei 1980, calon Sintua 7 Juli 2024, lingkungan WIK 3 Susukan 1. 15 nama Ramses Jonkers Augustinus Baringbing, lahir 26 Agustus 1976, calon Sintua 7 Juli 2024, lingkungan WIK 6 Cipayung Cilangkap. 16 nama Sugianto Limbong, lahir 7 Oktober 1985, calon Sintua 7 Juli 2024, lingkungan WIK 3 Susukan 1. 17 nama Lon Bernard Sidabutar, lahir 6 November 1985, calon Sintua 7 Juli 2024, lingkungan WIK 5 Ciracas 1. 18 nama Tiurinta Boru Aritonang, lahir 19 Oktober 1992, calon Sintua 7 Juli 2024, lingkungan WIK 3 Susukan 1. Pada hari ini, Kamis tanggal 14 Mei 2026, bertepatan dengan peringatan Hari Kenaikan Tuhan Yesus, telah ditahbiskan menjadi pelayan tahbisan Penatua atau Sintua HKBP Cijantung Resort Cijantung, Distrik 8 DKI Jakarta. Kiranya Tuhan Yesus Kristus Raja Gereja yang memberikan kekuatan dan pertolongan dalam menjalankan pelayanan di tengah-tengah gerejanya. Ditetapkan di Jakarta pada hari tanggal Kamis 14 Mei 2026. Pendeta HKBP Resort Cijantung, Pendeta Abednego Sirait STH, ditandatangani dan di-stempel. Ope, hamu nahina holongan, neng takas boton nami, burju ni rohamuna mangaradoti ulaon hasituauni. Dibaheni, alu si hamu ma nahu sukut tonon. Parjolo, na olo do hamu mamarangehon parange natama di jolo ni dibata do di jolo ni jolma. 2. Na olo do hamu majalo ulaon hasituaon songon naong di pajojor odeng to hamu. 3. Na olo do hamu mangaradoti sude sian nasa roha do sian nasa gugomuna hobar tu hata ni dibata. Molo naung sadaro hamuna mangului jala marpadaton sudinai di jolo di debata dohot di jolo di dongata sahuriaon di bagasan suara nagugo dok kamuma patuduhon pangoloyon muna. Atong masih jalangan mahita paboa hot ni padan munai jala paboa na olo do hamu mangula ulau ni dibata rap dohot hami roma hamu marsa sahala. Firman Tuhan bagi Ferawati Boru Simanihuru. Kisah Para Rasul 20 ayat 28. Karena itu jagalah dirimu dan jagalah seluruh kawanan, karena kamulah yang ditetapkan Roh Kudus menjadi penilik untuk menggembalakan jemaat Allah yang diperolehnya dengan darah anaknya sendiri.
Hupasahat matuho, tohonan situa, di Huria Kristen Batak Protestan, HKBP Cijantungon, marhite hite kuar di Bata Ama, anaknya Tuhan Yesus Kristus, dotot di Porbadia. Amin. Saya diparohai Tuhan debata, amani Tuhan Yesus Kristus maho, marhite hite tot di Porbadia, maka burjuhon ulaumu na dipasahat tuho sadarion asa marsangap debata itonga-tonga ni biata. Amin. Agak maju. Ridwan Panjaitan, firman Tuhan untukmu 2 Timotius 1 ayat 6. Karena itulah kuperingatkan engkau untuk mengobarkan karunia Allah yang ada padamu oleh karena penompangan tanganku atasmu. Ale Ridwan Panjaitan, Pegang dulu. hupasahat matuho, tohonan situa di Huria Kristen Batak Protestan, HKBP Cijantungon, marhite hite guarni Bata Ama, dot guarna nana Tuhan Yesus Kristus, dot di Porbadia. Amin. Saya diparohai Tuhan debata, amani Tuhata Yesus Kristus maho, marhite hite to di Porbadia, maka burjuhon ulaumu na pinasahat tuho sadarion, asa marsangap debata di tonga-tonga ni Huriana. Amin. Firman Tuhan buat Soala Roha Sinaga, diambil dari kitab 1 Petrus 5 ayat 2 sampai dengan ayat yang ketiga. Gembalakanlah kawanan domba Allah yang ada padamu, jangan dengan paksa, tetapi dengan sukarela sesuai dengan kehendak Allah. Dan jangan karena mau mencari keuntungan, tetapi dengan pengabdian diri. Janganlah kamu berbuat seolah-olah kamu mau memerintah atas mereka yang dipercayakan kepadamu, tetapi hendaklah kamu menjadi teladan bagi kawanan domba itu. Ale Soala Roha Sinaga, hupasahat matuho, tohonan situa di tonga-tonga ni Huria Kristen Batak Protestan HKBP Cijantungon, marhite hite guarni Bata Ama, dot guarni anak Tuhan Yesus Kristus, dot guarni tot di Porbadia. Amin. Saya diparohai Tuhan debata, amani Tuhata Yesus Kristus maho, marhite hite tot di Porbadia, maka burjuhon siulonmu na pinasahat tuho sadarion, asa marsangap debata di tonga-tonga ni Hurianai. Amin. Firman Tuhan untuk Jimmy Fernando Gurning dari 1 Timotius pasal 4 ayat 14. Jangan lalai dalam mempergunakan karunia yang ada padamu, yang telah diberikan kepadamu oleh nubuat
dan dengan penumpangan tangan sidang penatua. Ale Jimmy Fernando Gurning, hupasahat matuho tohonan situa di Huria Kristen Batak Protestan Cijantungon, marhite hite goar di Bata Ama, dot goar ni anak Tuhan Yesus Kristus, dot goar ni Toddi Porbadia. Amin. Saya diparrohai Tuhan debata, amani Tuhata Yesus Kristus maho, marhite hite Toddi Porbadia, maka burjuhon siulonmu, na dipasahat tuho sadarion, asa marsangap debata, di tonga-tonga ni hurianai. Amin. Firman Tuhan bagi Agustinus Christian Aritonang dari Kolose 3 ayat 23. Apapun juga yang kamu perbuat, perbuatlah dengan segenap hatimu seperti untuk Tuhan dan bukan untuk manusia. Ale Agustinus Christian Aritonang, hupasahat matuho tohonan situa di Huria Kristen Batak Protestan Cijantungon, marhite hite goar di Bata Ama, dot goar ni anak Tuhan Yesus Kristus, dot goar ni Toddi Porbadia. Amin. Saya diparrohai Tuhan debata, amani Tuhata Yesus Kristus maho, marhite hite Toddi Porbadia, maka burjuhon siulonmu, na pinasahat tuho sadarion, asa marsangap debata, di tonga-tonga ni hurianai. Amin. Firman Tuhan untuk Renaldi Marbun, tertulis dalam 1 Petrus 4 ayat 10. Layanilah seorang akan yang lain sesuai dengan karunia yang telah diperoleh tiap-tiap orang sebagai pengurus yang baik dari kasih karunia Allah. Ale Ronaldi Marbun, upasahat matuho tohonan situa di Huria Kristen Batak Protestan Cijantungon, marhite hite goar di Bata Ama, dot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dot goar ni Toddi Porbadia. Amin. Saya diparrohai Tuhan debata, amani Tuhata Yesus Kristus maho, marhite hite Toddi Porbadia, maka burjuhon siulonmu, na pinasahat tuho sadarion, asa marsangap debata, marhite hite hurianai. Amin. Firman Tuhan buat Herman Bakti Seringo-ringo, diambil dari kitab Roma pasal yang ke-12 ayat yang ke-11. Janganlah hendaknya kerajinanmu kendor, biarlah rohmu menyala-nyala dan layanilah Tuhan. Ale Herman Seringo-ringo, upasahat matuho tohonan situa di Huria Kristen Batak Protestan Cijantungon, marhite hite goar di Bata Ama, dot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dot goar ni Toddi. Amin.
Sai diparrohai Tuhan debata, amani Tuhata Yesus Kristus maho, marhite-hite to di perbadia, maka burjuhon silonmu, na pinasahat tuho sadarion, asa marsangap debata, di tonga-tonga ni hurianai. Amin. Firman Tuhan untuk Buha Brinson Parsauran Sitinjak. 2 Timotius pasal 4 ayat 2. Beritakanlah firman, siap sedialah, baik atau tidak baik waktunya. Nyatakanlah apa yang salah, tegurlah dan nasihatilah dengan segala kesabaran dan pengajaran. Ale Buha Brinson Parsauran Sitinjak, hupasahat matuho tohonan situa, di Huria Kristen Batak Protestan si Jantungon, marhite-hite guardi di Bata Ama, dohot guardi anak Tuhan Yesus Kristus, dohot guardi toddi porbadia. Amin. Sai diparrohai Tuhan debata, amani Tuhata Yesus Kristus maho, marhite-hite to di porbadia, maka burjuhon siulomu, na pinasahat tuho sadarion, asa marsangap debata, di tonga-tonga ni hurianai. Amin. Firman Tuhan bagi Irmawati Borumunte, Galatia 6 ayat 9. Janganlah kita jemu-jemu berbuat baik, karena apabila sudah datang waktunya, kita akan menuai jika kita tidak menjadi lemah. Ale Irmawati Borumunte, hupasahat matuho tohonan situa, di Huria Kristen Batak Protestan Cijantungon, marhite-hite guarni Bata Ama, dot guarni anak Tuhan Yesus Kristus, dot guarni toddi porbadia. Amin. Sai diparrohai Tuhan debata, amani Tuhata Yesus Kristus maho, marhite-hite toddi porbadia, maka burjuhon silomu, na pinasahat tuho sadarion, asa marsangap debata, di tonga-tonga ni hurianai. Amin. Firman Tuhan untuk Beni Antonius Manalu dari 1 Korintus 15 ayat 58. Karena itu saudara-saudaraku yang kekasih, berdirilah teguh, jangan goyah, dan giatlah selalu dalam pekerjaan Tuhan. Sebab kamu tahu bahwa dalam persekutuan dengan Tuhan, jerih payahmu tidak sia-sia. Ale Beni Antonius Manalu, hupasahat matuho tohonan situa, di Huria Kristen Batak Protestan Cijantungon, marhite-hite guarni Bata Ama, dot guarni anak Tuhan Yesus Kristus, dot guarni toddi porbadia. Amin. Sai diparrohai Tuhan debata, amani Tuhata Yesus Kristus maho, marhite-hite toddi porbadia, maka burjuhon siulomu, na pinasahat tuho sadarion, asa marsangap debata,
di tonga-tonga ni hurianai. Amin. Firman Tuhan buat Boyke Jopi Lamsihar Pakpahan diambil dari kitab 1 Korintus 4 ayat yang kedua. Yang akhirnya dituntut dari pelayan-pelayan yang demikian ialah bahwa mereka ternyata dapat dipercayai. Ale Boyke Jopi Lamsihar Pakpahan. Upasahat matuho tohonan situa di Huria Kristen Batak Protestan si Jantungon marhite hite goarni bata ama dot goarni anak Tuhan Yesus Kristus dot goarni todi porbadia. Amin. Sai di parrohai Tuhan debata amani Tuhata Yesus Kristus maho marhite hite todi porbadia maka burjuhon siulaumu na pinasahat tuho sadarion asa marsangap debata di tonga-tonga ni hurianai. Amin. Firman Tuhan untuk Jackson Tambunan dari Wahyu 2 ayat 10b. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Ale Jackson Tabunan. Upasahat matuho tohona situa di Huria Kristen Batak Protestan Cijantungon. Marhite hite goarni di bata ama. Dot goarni anak Tuhan Yesus Kristus. Dot goarni todi porbadia. Amin. Sai di parrohai Tuhan debata amani Tuhata Yesus Kristus maho marhite hite todi porbadia maka burjuhon siulonmu na pinasa tuho sadarion asa marsangap debata di tonga-tonga ni hurianai. Amin. Firman Tuhan bagi Posma Simanjuntak. Amsal 28 ayat 20. Orang yang dapat dipercaya mendapat banyak berkat, tetapi orang yang ingin cepat menjadi kaya tidak akan luput dari hukuman. Ale Posma Simajutak. Upasahat matuho tohora situa di Huria Kristen Batak Protestan si Jantungon marhite hite goarni di bata ama dot goarni anak Tuhan Yesus Kristus dot goarni todi porbadia. Amin. Sai di parrohai Tuhan debata amani Tuhata Yesus Kristus maho marhite hite todi porbadia maka burjuhon siulaonmu na pinasahat tuho sadarion asa marsangap debata di tonga-tonga ni hurianai. Amin.
Saud Pasaribu, firman Tuhan untukmu, Galatia 5 ayat 13. Saudara-saudara, memang kamu telah dipanggil untuk merdeka, tetapi janganlah kamu mempergunakan kemerdekaan itu sebagai kesempatan untuk kehidupan dalam dosa, melainkan layanilah seorang akan yang lain oleh kasih. Ale Saud Pasaribu, kupasahat matuho tohonan situa, di Huria Kristen Batak Protestan Cijantungon. Marhite hite gowar di bata ama, dot gowar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dot gowar ni Tod di Perbadia. Amin. Sai diparohai Tuhan debata, amani Tuhata Yesus Kristus maho, marhite hite Tod di Perbadia, maka burjuhon silonmu, na pinasahat tuho sadarion, asa marsangap debata, di tonga-tonga ni hurianai. Amin. Firman Tuhan buat Ramses Jonkers Agustinus Barimbing diambil dari kitab Amsal pasal yang ketiga ayat yang ketiga. Janganlah kiranya kasih dan setia meninggalkan engkau. Kalungkanlah itu pada lehermu, tuliskanlah itu pada loh hatimu. Ramses Jonkers Augustinus Barimbing. Pasahat matuho tohonan situa di Huria Kristen Batak Protestan Cijantungon, marhite hite goar di bata ama, dot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dot goar ni Tod di Perbadia. Amin. Sai diparohai Tuhan debata, ama ni Tuhata Yesus Kristus maho, marhite hite Tod di Perbadia, maka burjuhon siulaunmu, na pinasahat tuho sadarion, asa marsangap debata, di tonga-tonga ni hurianai. Amin. Firman Tuhan untuk Sugianto Limbong. Mazmur pasal 37 ayat 3. Percayalah kepada Tuhan dan lakukanlah yang baik. Diamlah di negeri dan berlakulah setia. Amang inang, mulut tukadong pemarhusip nangget mate, terganggu hami makatahon atau pasu-pasu molo sedong terbigi hami suara. Mangilik mahami di bagasan hahoho memahita. Ali Sugianto Libong, kupasahat matuho tohonan situa di Huria Kristen Batak Protestan Cijantungon, marhite hite goar di bata ama, dot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dot goar ni Tod di Perbadia. Amin. Sai diparohai Tuhan debata, amani Tuhata Yesus Kristus maho, marhite hite Tod di Perbadia, maka burjuhon siulaunmu, na pinasahat tuho sadarion, asa marsangap debata, di tonga-tonga ni hurianai. Amin. Firman Tuhan bagi Lon Bernard Sidabutar.
Ulangan 28 ayat 1. Jika engkau baik-baik mendengarkan suara Tuhan Allahmu dan melakukan dengan setia segala perintahnya yang kusampaikan kepadamu pada hari ini, maka Tuhan Allahmu akan mengangkat engkau di atas segala bangsa di bumi. Ale lon Bernat Sidabutar, upasahat matuho tohonan situa di Huria Kristen Batak Protestan si Jantungon, marhite-hite gowarni bata ama, dot gowarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dot gowarni todi perbadia. Amin. Sai diparrohai Tuhan debata, amani Tuhata Yesus Kristus maho, marhite-hite todi perbadia, maka burjuhon siulonmu na pinasahat tuho sadarion, asa marsangap debata, di tonga-tonga ni hurianai. Amin. Firman Tuhan untuk Tiurinta Boru Aritonang, Kisah Para Rasul 5 ayat 29b. Kita harus lebih taat kepada Allah daripada kepada manusia. Ale Tiurinta Boru Aritonang, hupasahat matuho tohonan situa di Huria Kristen Batak Protestan si Jantungon, marhite-hite gowarni bata ama, dot gowarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dot gowarni todi perbadia. Amin. Sai diparrohai Tuhan debata, amani Tuhata Yesus Kristus maho, marhite-hite todi perbadia, maka burjuhon siulomu na pinasahat tuho sadarion, asa marsangap debata, di tonga-tonga ni hurianai. Amin. Duaing los pinasahat ma perangkat pakubasion tu aka amang inang nang majalo tohonan sadarion. Inang Sintua Ferawati Boru Simanihuru. Amang Sintua Ridwan Panjaitan. Amang Sintua Soala Roha Sinaga. Amang Sintua Jimmy Fernando Gurning. Amang Sintua Agustinus Christian Aritonang. Amang Sintua Ronaldi Marbun. Amang Sintua Herman Bakti Siringoringo. Amang Sintua Buha Brinson Sitinjak. Inang Sintua Irmawati Borumunte.
Amang Sintua Beni Antonius Manalu. Amang Sintua Boyke Jopi Lamsihar Pakpahan. Amang Sintua Jackson Tambunan. Amang Sintua Posma Simanjuntak. Amang Sintua Saud Pasaribu. Amang Sintua Ramses Baringbing. Amang Sintua Sugianto Limbong. Amang Sintua Lon Bernard Sidabutar. Inang Sintua Tiurinta Boru Aritonang. Hamuna amang inang Situa Nabaru Majalotohonan. Marngadop tu ruas ni Huria Mahamusalhut. Situa di Jolo, keluarga di Pudina Sidama. Hamuna dongan sahuria di Huria Kristen Batak Protestan Cijantung Resat Cijantungon. Jako kamu mana sida di bagasad dame. Sudima hitaon manggogo tumangyakon nasida. Asa majadi ulon nasida. Huhut makorhon hasangapon ni Tuhata Yesus Kristus. Raja ni Huriai. Martangi yang mahita. Ali Tuhan debata amanami na di Banua Gijang, mauliate marohanami tuho, ala asini roham dia kadongan namion. Saya tabai matu rohana sida akasilihon-lehon nitod di Porbadia. Asalam marroha jala margogo nasida mangaradoti tohonan nasahatu nasida sadarion. Asi maroham dohok di sudi ruas ni Huriamon. Asalam hot haporosyan nasida be. Jalam ture parangin nasida mangihut toko. Sungguli marohanami asa masih haholongan. Unang adong si picangon dihami. Asalam rarat harajaumu. Jalam marmulia goarmu nabadiai. Amen. Mulak maka amanginang situa. Tuhudulana. Pinasaat matu par situa na baru Majalotohonan laho batu begi honkor.
Gua white. Kayaknya gua bisa zoom in. Gua white.
dago kata sian sahalak situa na baru majalo tohonan. Na pinasaan niya mang situa Sugianto Libong. Huria ni Tuhata, jumulo ma pasaton nami, horas ma dihita saluhuna. Moliate ma di Tuhata, marsanga ma di Tuhata di apalatikyon, ima natotong mangaramoti hita, mangaleho tu hita hai paso doh dame, makorhom may manginang boy hita madohoti ulaw nabalga di bagasan tikyon. Nahu parsangapi hami, uluan ni Huriatta, amang padita Abednego Sirait, nahu parsangapi hami, padita fungsional nadong di Huriatta, nahu parsangapi hami, amang inang sudia mahamuna perhalado senior nami na adong di Huriatta. Jala nahu parsangapi hami, amang inang ruas ni Huriatta, natongon madohoti permingguan di bagasan sadarion, na di bagasan gereja, suang-suang ni hamu amang inang, na mungkin sahali madohoti permingguan melalui saluran live streaming. Amang inang, sadarion adalah momen bersejarah di Hamin 10 lalu. Alod dabe Hamin situa. Calon debera. Kurang lebih 2 tahun memahami madohoti obas perguruan manang learning. Kurang 1,5 bulan nai mananyan. Alai di badong aku ngangol-ngolan. Liling nai hita tebal honinna. Banyak cerita, banyak kisah yang kami terima manginang dan banyak informasi pemahaman terkait dengan bagaimana seorang pelayan Tuhan menjalani kehidupannya. Di awal-awal kami mendapatkan tugas ataupun jabatan calon sintua, serana lilu dohami, ayah hadu siulahonon. Alai marhite uluan ni hurianami, huriatta, dohot amang inang padita, namang guru kami di bilik per learning perguruan. Amang inang pandita kita luar biasa memberikan masukan, memberikan pendidikan kepada kami sehingga kami mendapatkan banyak hal dari perguruan nami, learning nami, nah kurang lebih 2 tahunan. Alainang pesongon yamang sadaron nung etabal hok kami, dang dope merasa cukup kami sebenarnya layak atau bagaimana menjadi seorang pelayan Tuhan. Alana pada hakikatnya ini adalah pembelajaran sepanjang hayat. Rahamu amanginang para laduni huriat tanong senior pera tong do belajar hama sonari. Belajar bagaimana mengadopi tikina selalu berubah-ubah. Ra akka senior nami naung senior olo do mararo tu hami na poson. Tapi itulah hakikatnya, zaman selalu berubah. Alania manginang kami tidak pernah merasa cukup dan merasa belum lulus sebenarnya mulai persekolah dan lulus di PHM. Alai tabal hotikyon, muliata mari tuhata marhita na posona, di pasaha tohonan tuhami, tohonan na balga, jalan na marga di hami. Semua pengalaman, semua pendidikan selama learning amang inang tidak terlepas dari orang-orang nama kaholongi hami. Jadi di bagasan baso dohonan name dohata muliata tunasida na perjolo sahali uluan ni huriatta. Amang padita Abednego Sirait, amang ini luar biasa. Selalu memberikan tantangan kepada kami. Di awal-awal kami talo situa tordibahin panitia Natal songgok dohami. Trending topik dohami. Wah, masih behero nate torina kadongani. Tapi amang inang amang pendeta kita luar biasa. Dia tidak pernah meninggalkan kami. Mulia tema di pakubasyon na mangi di kami. Na paduahon dohonon nami dom hata muliate tu amang inang pandita fungsional na dong di huriatta. Yang selalu memberikan kami
pemahaman, pendidikan, ataupun informasi-informasi terkait dengan haparhala doon. Muliate ma dinasida. Di bagasana bason, tong dodohonon nami muliate. Na tapi nasida dan disobe marhuria dan makobasi. Na perjolo amang padita binaharsi hobbing. Na paduahon inang padita teti borusi hobbing. Na patuluhon inang calo padita siska borusi tumorang. Amang inang muliate marihamu di burjunero hamu na nama kobasi hami di arinang salpu. Na tapi no aing hitang amar bida huria. Ale yakin mahamamang na hinobasam muna di hami salilengon pingot tami doi burjunero hamu di hami. Muliate ma di hamu amang inang. Na berikutnya dohonon nami dan muliate tu sude parhalado amang inang parhalado nadong di huriata senior nami yang selalu memberikan wejangan kepada kami. Muliate ma di hamu amang. Ras pata songgok de bekamu hami alai makor hod di tunadingkan di bekamu di hami akasudut na posoon. Walau pribadi, mak ngeri kali ya digituin kami, songoni sepata. Ale melihat ma di hamu manginang, sudah masukkan, sudah wejangan nong pinasamu di hami, menambah pengawatuhan nami, menambah wawasan nami mai marhalado, mangulahon akaulahon ne pasahat tu hami. Melihat ma manginang di pakabusamuna di hami na salawat di perguruan nami. Na parbudi amanginang di hamu amanginang ruas ni HKBP Jatung. Hamu do sebenarnya penentu di hami jongjok kami di Jolon. Ramo rosoi doko kamu jongjok kami menang disuruh hamu hami sanwe sawe nami dang adok kami di son. Amanginang do nama nopak kami, amanginang do nama suruh hami jala mamuda-mudai hami. Mole atema di hamu amanginang. Sahalinari hamu do na menentuho kami di son, boy jongjong di son, jala bertahan satu na ditebal ho kami di bagasat tikyon. Sehari-hari dohonon nami moliate ma di hamu amanginang. Amanginang kami tidak pernah merasa puas seperti songono do kenakingan ibarat tangga, molo hitam menaiki tangga nuaing, kami merasa bahwa kami adalah berada pada posisi bagian paling bawah tangga itu. Nang dohonon amanginang masih banyak hal yang perlu kami pelajari. Alania manginang disok kami na 10 alu. Songon hatani Apostel Paulus tuhuria na adong di Tesalonika. Aleya kadongan. Tangya kon hamu mahami. Hami sudut na posona manginang masih banyak hal yang perlu kami benahi dalam menjalani pelayanan kami. Alani mangido mangelek mahami tuhamu saluhuna amanginang ruas ni huriata KBP Jatung. Tangyak kon hamu mahami. Asa margogo hami amanginang mangulaw tohono na di pasahat tuhami. Di ujung ni hatakon amanginang adong dosa ada pribahasa nama dokon. Tak ada gading yang tak retak. Jika tak retak bukanlah gading. Amanginang hami sudut na posok. Menada do hami di diri nami, na selaon di parsaurata, ati adong na hurang lobi, pangalahon nami na hurang lobi pakataon nami di parsaurata salilungan amanginang, di son jongjong do hami mangido maaf tu hamuna, salpuh kamu mamanginang aka pangalahon nami na hurang di hamu, jala tamyakon hamu mahami asa tujulan nyari lam denggan pakabeson nami di jolon itu hatta di huriai asa marsangap tu hatta. Kami berharap amanginang kehadiran kami memberikan sinergi yang baik, sinergi yang positif, dan juga mampu menambah gerak di dalam menjalankan pelayanan yang di huria kita ini. Omahata sian hami, au sendiri situa Sugianto Libong nawakili 10 pitu dong aku di son, marsanga matuhata, marlas niroha mahita madalani ngoluta, horas marita saluhna. Las mulak mahamu tu hudulan situa do keluarga nang macara tohanan. Nuang las pinasahat mah mewakili ruas nihuria pasaton hata moliate pinasama tu amang pegultom ruas nihuria tanasian wek 10.
Salam. Shalom. Songon na tua tutu dua silop pagadong sada silop paugi. Melatunga sa halak ko pinamakataon utusan siya ruas. Sudah mahita dapat tahun dulu las marwat dari sini. Butima. Na pinarsangapan pa di teresot amang sirait dohot sudah fungsional. Sudah mahamu perhalado ni huriata KWP si Jatung. Amanami na persangapi kami, inanami na posobulong. Sudah mahita tayo nalong di bagas garijawan. Perjul sehali donon nami mauliate maritu hatta tutu di hari Kamis toktong beliau pemerintah tatu hita libur gabi boy hita marlas ni roha di hara anak ni Tuhatta Yesus Kristus. Apalagi bason tutu dipilit amang paditata nagabi hari na bersejarah, penabalan si tua, manang pentahbisan. Ima na pinabrohat niya ka week, siya 23 week. Gabi, olo na sida, gabi si tua, jala perhalado ni hagabi si Jatung. Au merasa do sulit paborhatot si tua di akawita. Kebetulan na tuloy kaya terlibat tiba memilit. Asal ditunjuk do rap do si tua sebagai koordinator WIK ditugihon iba amma. Sangat sulit. Jala rata-rata menolak. Jadi kami tiki memang berdonon objektif do di penilaian mengenang di attitude perilaku nasi hari-hari di kehadiran di partisipasi ni akka ulon ni huria alai macemol pinuji matuhani ditikion akka naposo Parwahon na kinggabari, poso-poso, kelarihan na 78, 82, 8. Puji Tuhan, mah. Jadi, marguguman na sida. Tu, sampai umur 65, tiha mga, sampai siut. Ya. Sampai umur 65. Yakin doa kami, di si, aka, na pinilit, na binapalhat ni aka wik, aka, na terpilit. Jala terjo, jala di pasu-pasu Tuhani. Alani dihamu amang dot inang naung ditabalhon apala sadarion. Mauliate maparjolo dia don nami Tuhamu. Ala diukap pamu, diliok kamu dorohamu mamileo dirimu. Gabe pangulan ni huriai. Gabe mitra ni amang padita makubasi uliata. Songoni manang di amang padita resort, dohot padita fungsional, na mga lehot dinasida pembekalan selama 2 tahun kurang lebih. Tentu matay gurang do partikiam muna yang terkuras tusi. Terlumowi matoktong diaka situan na ditabalhoni 2 tahun lebih. Orang minuto bebuai, tidak tiap hari yahe. Ala yakin daw disi, nung arong dihamu parbinotoan, minimal bidang koinonia, marturia, dan diakonia. Artinya. Alay song pamikiran namin ng ruas na biasa, ang gohami ruason, sa itu diakonia do, perhatian nami maksimal. Jadi ima aka parsahiton narenge manugi hojolma wik besuk mamkiri aka lemabalu na hurang
plus rohana di perekonomian. Jadi di beberapa week berdalan no dengan sipata belum binering pesta Natal di leho pengurupion tua kaina doh ama na mabelu. Alain dan butuh itu terjangkau secara merata ala terbatas do partikian dohot akka sibahenon. Ala nido ubanda gomos Panginoon nami Tuhamu. Ina sebagai istri ni si tua, dohot ama sebagai suami ni si tua, do amang padita naking penopang, pendukung hamu sesungguhnya, dan jangan tanggung-tanggung. Walaupun yakin do hami terkuras do partikian yamang akasituata dihuriai nagabi mengurangi partikian tu kebersamaan keluarga. Isarana contoh kecil aturanna tu pasar amat tei manaruhon inatai belaja taruh jo pak satokin awan nomor mereka dak setiap awan dang boy betong unang beta ganggubi tersong di masih balik nang suami na hurang partikian niya kaina ala ni ulaon gereja tadi kung masih penuna apalagi sore-sore sermon batu daki stok lawan sermon awalnya odo hal-hal kecil na mga bati jadi tadi kung may jala nakining nung di jami taho namang sirait ada 7 pokok tugas ni si tua hurip puro memang salah satu marageda pedang iba. Jadi di dok nasida hubayang naking namorsada sebagai pangulan ni huria do si tuai. Lepas dua mengamati ruas di masing-masing berarti ujung tombak mengamati doh melaporkan hal-hal yang ya mungkin ya hati tu gereja kan di rakingan. Jadi makeba-heba tu gereja dohot bangaradoti akka dia ma la perlu siradotan alana di gereja ada 2 hal tugas besar, satu pembangunan iman, peningkatan iman, dohot pembangunan fisik. Jadi boleh di fisik memang situasi do menjadi motor saluran informasi nak makeba-heba buama asa pembangunan fisik boleh terlaksana dengan baik. Jadi songonima amang margogo mahamu amang nang terpilit, margogo mainang nang terpilit, dang margogo hamu, dak tarulahok kamu, yang goso berserah martangyak kamu tutuhani. Jalan yang do nakingat bagi sada ayat, dang mariswang ulau muna dihuriai. Jaya pas-pasuan di debatado ulau muna. Por saya mahamu di sini. Jadi songonima jo na boy terpaca tahu mau lihat ma di hamu mau lihat hiat di hamu laolo hamu ukap roh hamu Abu terpasah tahu mau lihat madita selalu horas madita. Os pinasaat ma tu amang situa situ meang na mewakili sudi parhalado HKUP Cijantung do seksi-seksi pungan kor. Sebetulnya dan gejakiat do honok wala ngahu bereng ngabili liko makat di tarisok na jongjongi pedek pi hubay namang. Di hamuna dongan situa nang diojakon di tikion. Adok catatan nakaning di tiki di jahon. Sekretaris ni huriat ta eskam nai. Sonari hamu di tabelhon 10 lalu halak. Alai di tahun 40 itu sahat 40 sia. Pensiu tono ni huriom mahamu kurang lebih 15 halak.
Alania sama ngaradia maka rumah tangga dohot para tahun paberhatus itu 15 halak di antara tahun 2040 itu satu 2050 sia. Ai di sekitar 20 doha munakrik sudah. Jala huetong nakaning mangula mahamu rata-rata 24 tahun. Sada waktu yang sangat panjang. Alani budo hamu bosan. Alai postur hakku. Adok sada keyakinan dia. Di 2 tahun pangulahonamu na selama learning na 2 tahun tung macai balgado terida terasa do pangotakna ada nuansa baru di pelayanan. Adong tenaga baru. Lau babuan hamajuan ni huriat tahun. Sangat optimis 27 luanon dia kawa. Amak tapat dita na sangat visioner. Dihita parhalado na burju mangula. Dohota karuas. Natungak na burju manopang ulaun ni huriaon. Bersinar ma HKBP si jatungon. Tua kari na mangihut. Adong 2 pesan na nang dohonokku. Ay nahurok at tergejaknya 2 alay hupapedek ma. Na berjolo persoalan bahasa. Anggo di kredibilitas dohot kemampuan. Tung macayaki doau. Dihamunak kacalo cituan ni diojakut di tikyong. Alay adok sa dohu bereng. Nagabi persoalan imam masalah persoalan bahasa. Bahasa Batak. Ikut berjuro hamu marsiajar aliamang. Ay gabi buido gabi batu sandungan hita. Molodak tikos tajahahon. Hata bataki. Bolo hata batak diot dolan na dolapatan na. Botarina darah doi. Alay molo botar itu baru warna putih. Hiado au taringot terkenang go diau di sada huria tiki di huta. Adok situa majahed de haholongan na badia alai hupamana nakaning dak songon di teks na lang dibandingkat dohra tua ni ma. Haholongan na badia sian Tuhan Yesusi. Alai dong kusyo hiya tarjahawa dok situa majahai haholongan na badia sian Tuhan Yesusi na. Alani di persoalan tekanape, budo gabi berubah arti ni. Sada teks, alani alananga lahir di Jakarta kamu, haburjo kamu mah marsiajar bahasa Bataki, asa tuktikos sahat tona na diagit datai. Imana berjolo napa 2 hong keluarga ma. Mulhuber keluarga adalah merupakan 2 sisi mata uang na saling berhubungan. Na berjolo dan anong dapat tahu ruang ni sada perhalaru mangulahon na tikos dohot na tutu molodang didukung oleh keluarga. Alay di sada sisi lain huberek jala keluarga itu nagabi sada sorminan dohot cermin hasituan ni sahalak situa. Molo situa molo si bola huta do inatan ni sahalak situa. Tetudak tikos biha situan ni amatai. Alani ikut betul-betul do kita songon keluarga ni situa. Betul-betul do ikon. Tadukung nakan di nakadongan. Dohot tau rupiah ka amat ta situa asa tulus. Hasitua ni sahalak situa. Na parpudi ma mulean nom bigyo muna ma tona si anak kasih matuata si anak kana tua-tuata di dok sahat ula tohonami. Amang adong 2 melo menurut au taringot tu sahat ula tohonami. Na parjulo sahali masalah waktu. Hudok nakaning bodo sahat tohonani di tahun 40 tekipat siu kamu. Alay yang go apalana dimaksud di dok sahat ula tohonami dang diren swaktuna. Ditanggung jawab dohot di pangula hotaru. Bodoh menurut siak kalimati. Sahat orang halak mengulahon cituana. Paciu diono 5 tahun alai dak sahat ditanggung jawab. Anggo didok sahat ula tohonami. Na paling utama adalah sahat ditanggung jawab dohot diulau. Ima na hupasahata midungi musiamang ditikyon
Moluak karwas tau nadong na hurang paham di sedal kitab. Takulah tu hita si tua besukun. Disukut tu AI, tu Google. Disukut lapatan na. Boy lebih jelas ya kita. Alena perlu siya nakakaliliktan waing di tengah-tengah ni masyarakat. Ahado aplikasi dikasih. Ahado aplikasi di nama pengampunan. Ahado aplikasi di Pak Bainan. Dari damai siap permulota. Si hari-hari ima hakikat di jamitata. Tu kemudian nyari. Alani molo tonaku mo tu hita salhut. Takulat tu hamu tuau tu hita ka perhalado ni huriata. Jumulu mah hita marjalmita tu dirita. Tu keluarga ta baru pe tu nahu maliak kita. Asa unang gabe batu sandungan. Horas ma selamat mangulama di pasu-pasu Tuhan mahita salhutna butima. Horas ma. Atong tapaujung ma para saurata marede mahita di ayat napaopat tononon jongjong mahita salhutna. Koma peliata alide bata amanami na di Banua Gijang hodo harwani saluhut selehon-lehon nadinggan dohot nasa ulibasa na mauliutus hupa sahat hami masyana nelehon mitu hami pelian nami tuho sai jalo mai gabe uap na hucus di jolom pasu-pasu mai jaramoti asa hu parasea kami pelianon pati bulo na rajaor muri tongah-tongah ni huriam dohot di Portibion buhai marohanami marhite hiti todim asalam hutada hami godang ni silehon-lehon mitu hami asal girgir hami mandok mauliati tuho marhite hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin. Tuhan Yesus Kristus naung manaik tu Banua Gijang nahudul di siamune debata hasanga pondok hamuliao madiho rodi saliling ni lelingna namarlas ni roha do hamin waeng anong monako jala di babakit debata ho gabe raja di atas ni saluhut halongangat do sude dalanmu ai di patu toru ho dirim tu toru ni saluhut alai gabe tumi boho sian sasude jala maruli gowar asalopit saluhut ulu nitot lahomar sobba tuho jala ganup pamangan makatopoton hodo Tuhan mauliate marohanami tuho ala nong diukapo dalan tu Banua Gijang gabe situani malim ho nama ngodihong kami tu debata sai pasu-pasu mahuriam nama ringanan dopedi hasyang anon
pai mamarpungu hami di labungmu. Sai pasaut mabaga-bagam tuaka suruanmu. Lehot tu nasida sahala, dohot hagugoon sian banua gijang, asa marmulia guarmu di Portibion. Sai ajari maaka partohonan di huriam, asa hobartu lo mendiroham aka aturan, pamicangon, dohot panugunuguon, na niaturhon nasida di huriam. Sai gonggomi, jala paretai masa luhut huriam, di sadok Portibion, asala merarat jala monang huriami. Lehon hapistaran sian badua gijang tuaka iduk nami, tuaka padita, guru, bibelfro, diakones, situa, dohot evangelis, asalam maraturan huriam di tanoon. Sai pajongjong harajo mu di bagasar rohanami, asa marhiras ni roha hami mangului, dohot mangihut toko. Pahot marohanami tuho, asa huhatidah ko kami, mangolu manang mate pehami, hodo Tuhan nami. Sai paian mahatam dohot dame di huriam, asa huyingot hami, dada hasyanganon inganan nami, alai di banua gijang di labung mido. Sai ramoti ma namanggonggomi hami, dohot suruan na pidabakit nasida. Lehon tu nasida hapistaran sian banua gijang, dohot uduk ni roha, asa dohot nasida mangoloi paretam. Pasu-pasu masa luhut parpunguan ni hala Kristen. Sai homa dongan nasida ju pamarpungu di gereja, di parsikolaan, nangpe di bagas nasida be. Selam lokangi sian hami, dosa dohot sudi na pasratok kami di hasyanganon. Asalam malungu kami, pai mahon harom, mangalap hami tu labung ni amai. Amen. Aliamanami na di banua gijang, sai pinerbadia maguarmu, sai roma harajaonmu, sai saut malo meniroham di banu tongon songon na di banua gijang. Lehon matu hami sadarion hangluan siapari. Sesa madusanami songon panesanami, di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Una kami togiho tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata mabohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabohina tuho. Jala di pasaur horma damena tutodim. Horas Madhita. Pinangido homa tuhita dongan parhalado asa ring mahita tujoloon tapatupa na foto bersama akadongan parhalado nadong diruru manang di jolo ni gereja Roma tujolo. Jadi amang sekitar semua mengatur hon perjonjongan